Haino hailam sogo khajane takuk tai bukhuk songrongno somung channel tini ki tui phejoka mukhui chanani hinengke phaidi nailene na hadi andro sokot ma thaisa ekdom obono mukhui chanai o andro songgangka ekdom busu bukurui na hadi mihimui tongphano kunu yago paya o andro so ekdom jat kaham tobo toro obo busu bukurui ekdom milip kunu paya hingke tei kaisa hingke belaino busu tongo abo hingkangke hingke ase kotorma bono tabuk mukhui chanani hinui ranai ma hilik mani obo pase payangui tongo yagani baike ranai wanai tongo bono hingke obono ang tabuk borthi baino rasiwano ekdom ranani kosto paya hilik ni bagui nahadi omo haike rakha kun mote khai nahadi yasabai paya yagani si mati sawo ase kotorma tabuk taisa hanya hai kasarti phekogranai khugyawo ma phekogranai bono paya ase kotorma nahadi bo haike phekoka haipano phekokpano bono khugui maya rejek bri khaise ma khlai granai obono bai ma helep granai mo helep bai kaise ma khuksinai bukurno o andro songke belaino kaham kaisa kainai rongno bo koina musungo oboni jatno kaidi obo hingkangke kobo kotor jat tobo toro tai butui bo kwbang tai andro soni mokolok bukurui nahadi bukur patla bini mokol bo kom mane bukur bai baksana mokol bo rajagui thango tei kaisa busu ganang andro so hingkangke mokol khimang bahan thango hingke obono khai sakhai bwslai bo rajagya hingke tei kaisa busu ganang ke kisa sakhani bwslai ro rajago bwslai aram nangya hayung tangke obo hingke kunu nya omoke bukur bai baksana mokol bo rajagui thango tabo ang obono okrak no khai rawi khibinai tabo obono helepnai nahadi oro buti bangmano andro so ekdom lep thamkhai ang helepka ekdom buti top top klai tongo obono bo haino hai khugano o andro so jodi no noro kainani hingke mo hai busu krunyo kaidi angkhe belaino jajago obono tubo tuyo asuk no belaino kahamo andro so tei phalkai bo damma no omo haike no ang helepka nahadi haino hai obono bo helep baikya obono bo ranai agi cherai frusung chakrubui mukhui rok charjago obono haike no tini muito manai chana hine ang chengkha obono nahadi khukbai kya suk buti kasarka obo ramani khukmani busuk buti kwbangma nahadi o andro so belaino buti bango nahadi helep bai mani takari thaisa pura angkha tabukhai bono chikon khe helepnai buti bangma nangno phunugana nahadi camera no nugjak liya nahadi buti busuk kwbangma ekdom buti kwbangma andro so jespan chadi bwslai rok bo rajagya angkhe kheno chajago obono tabo khai chikon khai rawi kaisa manio rwnai ang chakrubui se mosoroi chanai hinai wansuka agini haike muito manai omo haike chajagya balok suka chikon khai helebui mosor rubui aboni bagai tini khai chanai hinai wansuka ambagi norokno funuka norokban logi chadi nahadi kaisa manio rwkha ang nahadi kuplung khai ri baikha jotono helep baye tarpore khe tabuk lebu bornani bagai kaisa nakha ekdom motom jat lebu bo obono tabu moso kathang ri rwkha moso kathang bai mane yagulo som kisari rwnai ampore khe moso guri bo haina hai ri phinai mosoguri rima yagulo chini kisari rwano o andro so emon kha kwtui chini rwna nangya haipano kisari rwkha tabo obono chakrup na joto mix khaine chakrubui se obo hainganga bisingo ekdom ros habui thogota nahadi busuk naithok wngkha ekdom kothok tabo lebu butui ri sinai lebu lepsano motom khai motom bahai jib wngtongkha lebu bahai khaiye obono ruwei haine hai tabo mix khaipi unai lebu butui ruwei nahadi ekdom chakrub baikha busuk motom jib wngui tongkha ekdom kothok wngui tongoi simalia mono chai sima naigranai obo sukhai kothok sukhai kwtui yogo ta chanani bagui haino hai plato lukhlainai jotono butui bangmani nahadi butui busuk kwbangma ekdom modu haise wngui tongo butui bo gono wngui nahadi lukhlaina baikha kaisa plato ekdom motom jib wngui tongkha andro so bahai lebu bahai khaiye chanani bagui tabuk ready wngkha ekdom norok
nugui mangkhana norok jodi nomte heke chakrubui chaya khongke norok chai naidi belaino kothok obo haino rawui mukhui chamani chamo haike chakhai belaino thogo chengkhe tabuk chalai sinai khakhai norok buji mangkha nai taisa norok malai next video o.